Timasakbayan ni Ilocano Radyo Drama, agdengdeng kami dito agyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat kenamin nga kailian iti asidig kenadayo, anang ipay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Apay nga itakalaang, itay pangururayan kalakay. Insimpak pa ngamin dagiti mailako apagay bakit? Umay ngamin di bayad tayo inton bigat. Kasta ka di? Uy, nanita, makabayad tan kadagiti na utang ta paman na mailako dagiti apit ta. Ay, nasiyaat mat nga rod. Agyaman ta iti Diyos. Narigat at talaga ti biyag ti mannalon, akas kadata. Nang rona no saan mo't unay analawat ti taltalunan. Apag husto lang ti maapit, kat ti mapaglakwan, pagbayad lang iti utang, kan maiyan anay, aging ka iti sumaro numanan apa nagaapit. Talaga kasta bakit? Pagyamanan talatan tadapag sapulan ta. Ay, sapay lang ko matamayat ti presyo ita. Tapno, medyo makabawi tayo umat. Wan nga rod lakay. Napatag ti mapaglakwan para iti pagkasapulan tayo. Nang runa kat agad adalan ti anak ta. Sana bale, Anita. Napintas ti kalidad ti apit tayo ita. Iso anam na magkamagatang iti medyo nang inina a presyo. Tapno makasubot tayo mo't kadagiti lugi tayo iti kalabas. Naimbag nga rod tawan unay ti simmang bay abagyo ita anang perdi iti talon. Amom lakay, kasta unay akararag ko nang runa no dumteng ti panagtutudo. Talaga ang makisugal tayo iti panawan. Bakit? Dakkel ti kasi ti Diyos. Ore kaskas ano? Saan tayo pa'y mutla naglangan anangan? Adamot lat ta mausar tayo, no adda pagkasapulan. Naimpagngal daw yun, sir. Nasayatan na talgad kayo nakasangpot dito lugar mi. Sigurado ka di amayat matlati kalidad ang iti apit yu itabi nitaw. Tapno mayan nato matati presyo apanggatang may katsaan kami amalugi. May panamnamak dayta, sir. May sa dayto kadagiti kasayatan nga apit mi ita. Nadalos kan di kalidad. Sige, basta napintas ti kalidad na ayusan kanyak dayta. Mano ka di akaban ti maitid mo ita kanyak benitaw. At damot 20 akaban, sir. Anya, di mo ka din manayunan pa'y. Sir, pasensya kayo. Dayta lang ti mabalin ko may lako ita. Ay, sos, agkurang nasaysayat kumano dapay na yun da. Ang lupay kasta gatang kon. Katinton sumarunaw, namnamaag nga adon ton ti mailakom kanyak, wan? Wan, sir, kat agyamanak. Sana bale, aramidan mi ta amin nakabaylan mi. Tapno iton sumarano, at adon ton ti maapit mi. At adon ton ti mailakom mi kada kayo. Nasayat na ita. Basta awagan nagtulayan no danton mailakaw, Wan, sir, namnamahan nyo dayta. Oh, bakit? Ato yung tinaglakwak. Medyo may ti presyo ita. May mayat ko no nangingina pa iti presyo. Talaga siguro nga aging galaangan ijay lakay. Pagyamanan talaangan, tasimang putay sigod agumat gatang ken ka, kat nalako adagos tinaapit ta. Wan nga rod. Ay, wan gayam Anita. Mapanak man mo ti balay da pari to pe. Agaw awis ngamin. Kahit nakanutag-relax ta, nakalakumot nga minon itaapit na. Ay, wala. Awan problema. Di ka mo't laplapdan nga aginom. Basta amom ti pagpatinggaam.
Amom ti limitasyon mo. Kan agawid ka adagos. Diyak kayat tay parbahon kan nga agawid. Kan dandan di kan makapagnag apo iti kinabartek mo. Hawan ka di, bakit? Amok mo't ka ti limitasyon ko. O minumak labas tapno makaawid ak matla dagos. Tapno sana maapektaran ti trabaho ta iti talon inton bigat. Siguradom la ang lakay. Numaminsan ngamin kat makalipat ka ng runa no naimasan yung tinaginom iti arak. Saan, Anita? Ikarik. Sige nga Rod, mapankantap no makaawid ka matla dagos. Di mo lipatan ti agyaman ka ni pare tupi Kastamot ka ni kumare, ti panangimbitar daken ka. Wan, Anita. Laglagi pakday ta. Ada kayo matnanang. Naimbag man ta nakapasyar kayo. Ay, huwag anak ko. Tao may kuman kumustaan, Japok. Ada di takaroba makiayayayam nanang. Ay, di bengay. Kunak man no, ada dito'y balayo. Napaniti ayan da kumpare na atope nanang. Nagrelax da ka no. Kalpasan na nailako da dagiti apit mi. Ay, huwag gayam anya. Nalpas man gayam ti pa nag-aapit. Nasaya at man ta nakalako kayo adagos. Wan nanang, tay sigod agumat gatang kada kami ti imay. Awan mat ngamin ti amamumi sa bali. Kat isumot ti kanayon ang maisarong ditoy. Kat nangatumot la ti presyo aya ita. Okay mo to nanang. Tanuan niya ti baga ti bayar a presyo. Isulatan Awan mat ngamin ti sa bali a pangibasaran mi. Awan pa'y mo ti sa bali a bayar ana isarong dito lugar tayo. Ay, sapay la ko mga Rod Tahusto mo't la ti presyo na. Tapno saan kayo mo tamalugay. At nga min dagitay madamdamag ko. Ana ba baka noonay ti presyo dagiti daddo mga gatgatang. Kumpara iti talaga ana ito yang apresyo. Kan presyo dagiti daddo maabayar. Saan mo't siguro nanang? Kampante kami mo't iti presyo nga imbagana. Tasuki mi moten. Iso na talag kami kan kuana. Ay, nasaya at garud no kasta anak ko. Mabit lang nanang mangisaganak iti merienda. Tag merienda tayo man. Bayat ti panagin nistorya tayo. Isunalaan, takadawianan ang makautang kami. Kat bayadan mi, iti sumaruno a panagaapit. No may papanmat, iti pan nakailako dagiti apit mi. Adda umumay a buyer, iti mismo a lugar mi. Kat isulatamatan ti pangilaklakwan mi, iti anyaman a maapit mi. Depende iti presyo nga ibagana. Ta isumat lang amin ti kakaisuna a maisarsarong iti lugar mi. Nagtultuloy nga Rod, ti panagbinbin nadang mga agasawa iti talon. Ay na, nagpudot mo na dito'y talon lakay. Nagmatuon nga min di init, Anita. Di nasaya atin kapayaginan na. Yung kaglinong di sirok tinarukpo sa kayo. Bebenak dito yun ta siya kung timangring pa si tararamiden ta. Sigurado ka. Ay, umay ka pa'y aglinong. Madamdaman to nga ituloy ta dayta. Napudot unay ti darang ti init. Aginanata pa'y ure a pagbiitlaan. Sa bagay, aldaw mo ten. Di nasayat, Anita. Isagana mo tayo balon ta tamangal daw tan. Nasa isaya at pa'y. Pambaranta mo ten nga aginana.
Ala, umay ka nga ro doon tamapantan iti sirok na dya kayo. Naparier bas iti jay. Sige nga, Rod. Sabay ka lahat, nariknak tibisin ko, itay nalagip ko ti balon ta. Ti ko namkit di, talaga mabisin ka matan. Ngam ikagkaguma amanan amal paster aramidan ta. Ay nalakay, saan mo amaabak ti trabaho? Sika at talaga ti sumuko. Amok day ta, Anita. Ngam kahit kung arot amayat tumanan ti apit tayo, barang makasubot tayo mutan iti gastos kan bannog. Di ka agdanag, adaka si ti Diyos. Inaramid tamot ti amin, tapno na saya ti pagbalinan ti apit ta. Katagyaman na kititulong mo, Anita. Pati sika, naipasungal-ngal ka ni titalon. Ngimisit ka pa yun. Kita man na Apay ay apakarikutam day ta. Sigud mo tanang isitak. Sana bale, Anita. Taoray si kanti kang isitan na babae dito'y lubong. Ay ayatan kalata. Taimpakat man to'y asawa kung ti kinabulero na. Day takat ti kayat ko kan ka. Project may giskwilaan. Masapol mi ti tulong. Nay, anyang iti maitulong ko, anak ko. Masapol mi ti kayo. Pintura, kanda dumapay ang materyales. Tapno makaramid kami iti visual aid para iti presentation mi. Kasta ka di, anak ko. Ala, di ka madanagan. Mapantantoy di ili inton bigat, tapno magatang tadag iti kasapulam. Agyaman naktatang. Uray ado ti trabaho mi iti talon. Adalat ta oras mo para kanya. Rumbang lang, anak ko. Masapol nga ipaayan ka mat iti oras. Da kami kan ninanang mo. Anak da ka. Iso akanayon kami ang nakasuporta ka. Basta igawid mo ti agad, alwan. Wan tatang. Namnamaan nyo dayta. Mala, yung ka nga ron maturugan ta ni Rabin. Gatangan ta dagiti kasapulam inton bigat. Lakay, nabunas dagiti pagay. Adun sa ti maapit ta itaan. Sigurado nga ado ti mapaglakwan ta no ado ti maapit ta. Kastamat nga ron tinadlaw ko, Anita. Kabayatan ti pa nagububrak dito talon. Ay na, damot lang nagmamaayan ti pa ng suksuknal ta kadagiti pagay. Bakit? Sapay la ko mata agtultuloy ti napintas nga apit. Tapno ado ti paglakwan ta. Ngumato kumamot ti presyo. Tapno manayunan ti paglakwan ta. Hustot ako ng bakit. Namnamaagmat anang ato ti presyo ita. Kasla isumot namin tinanggig ko kadagiti pada ta aman nalon. Amom lakay, maragragsa ka na. Tagtintin nulong ta. Tapno maragpat ta dagiti arapaap ta. Kastakmat lang, Anita. Sa bali at talaga nung tinulong ta. Kat maragsa ka nak. Taoray kaskasano. Saan tayo mo ta marigatan unay? Maitad tapay ti kasapulan ta anak ta. Kat day ta ti pagyamanak unay iti Diyos. Uray simple laang ti panagbiag tayo, naragsak tayo asang kapamilya. Lakay, nagrana kami itay ka ni Kumari Fel iti tiyandaan. Oh. Kat na istorya na ti may papan iti bayar dagiti apit da. Ne, apay ka no, Anita? Dabdabagan na no manu ti ala ti bayar ta. Imbagak mo't kunana mo't babaka no unay ti panaggatang ti bayar ta. Ha? Nabayag ka nun ang imato ti presyo dagiti produkto da. Kaya't mo asawan. Alilawon na ta ti bayar ta?
wan kano lakay. Ammo kano amin a bayar ti presyo ana ituyang. Iso amas daaw no apay akas di kano laang a kantidad ti pananggatang ti bayar ta. Luklukun na ta ti bayar ta? Kaslakastan Natalagta ta isugat nga ron ti kanayon nga umay. Nababagayam unay ti presyo na. Sigurado nga umay ito manin day jay. Nang runa kat amuna pa nag-aabit manin. Masapol ang makasarita kinto umay dito eh. Saan kumamot akas ti aramid na? Nang runa kat di kalidad mo ti mait itad kan kuha ng apit tayo. Lakay. Saan tayo kung mga agbalin na biktima dagiti mananggundaway a buyer? Isuti ko na ni kumare. Saan na nga impagarob akas nila ang ti presyo ti buyer ta? Di tamot kami nagdamdamag kadakwada. Gaputa na talagtamot iti umay a buyer ta. Ala, bebe manita. Kasaritak to day jay inton umay dito eh. Ngamga po siguro tanagbalin kami ang natalunay iti buyer mi. Saan kami ang nagdamdamag. Aklunat ana sa eltiriknak iti naamwa. Tano kwentaan, dakkel mo't ti pukaw mi iti panangalilaw kada kami ti gumatgatang iti maapit mi. Iso pumapay mo't dayjay apara iti pang inaldaw mi, kinunkunak iti bagik. Sipo di din, inururay ko tiyo may manan ti buyer mi. Nang runak at umadanay man idin ti panagaapit. Talaga adesidido ako na makisarita ken kwa namanang. Aging gaadimtan kitagi uray ko agundaway. Sir, kastoy gayam ti rumbang apresyo pa ng gatang yung itila ko may apagay. Nay, nga tuunay mo't at apreso binitaw. Ngam iso day ta ti rumbang apresyo, sir. Ngaman yan ta, kinatang yung lagi ti nababa apresyo dagiti apit mi iti kalabas. Napintas kan di kalidad dagiti nagatang yung kada kami, sir. Ngam una yan. Ta edi pa'y mo't lagaya masaan yung ititad ti umno apresyo. Benito, nga tuunay deta preso ay pagpagam. Kasano kami matangay? Sir, amoy mo tirigat kang sakripisyo dagiti manalo na kaskada kami. Isaron bang lang ba't nga iti umno apresyo kumati pananggatang yo? Nga tungar tunay, nanginda. Saan makabalan nagatangan iti kasta preso? Iso asa na balen, at dapat mo't siguro dagiti magatang may tinabababa preso. Maawatan nyo kumamot ti sasaadan mi aman nalon, sir. Saan ang nalakat agmula ka nagtarakan iti pagay? Kalpasan na. Gatangan nyo lang iti nababa presyo. Saan samot anain kalintagan da ita, sir? Marigatan kami matuna yun, Kastaya, agpinasensya talang arodan agberok kami langan iti sabali agumatangan mi. Ay, adakada kayo dito, sir. Tilangan kanyak. Maawatan nyo kumamot ti sasaadan mi aman nalon. Iso asapay ko tandaan niya ti rumbang apresyo. Iso kumamot ati pananggatang nyo iti sabali aman nalon. Sapay ko taamuda noon niya ti rumbang apresyo. Tapno saan damot amalugi unay. Nakasaritak ti sigod da buyer tayo, Anita. Talagang impatangkan na ti sigod da presyo na. Di kayat na, iso lang ti mairanod. Kasano tayo mo't nagrigat nga
Talaga gaya mga adadagiti manang gundaway ang negosyante. Kakaasi tayo aman nalon nga aggamgam mulo iti daga. Kalpasan na, gatangan na lang iti nalaka apresyo ti apit tayo. Kaasi mo dagiti pada tayo abiktima dagiti manang gundaway a bayar. Ado nga min dagiti kaskadata, asaan na makaamoy iti umno a presyo. Agsamsam makid tayo langan kadagiti umay a bayar. Panag ko na kanita, medyo agka-problema tayo ita. Iso anas ka nga agbirok tayo iti sabali a bayar, Anita. Di kagdanag, kasaritak to ni Kumarek. Barang mairekomenda na ta iti bayar da. Sige man nga Rod, bakit? Tapno saan lang aday a bayar ti pang namnamaan tayo. Anya nga Benito, umanugot ka ni ti sigod a presyo pananggatang ko iti apit yaw. Malugi kami unay sir no manugutak. Saan nga umanay iti mapaglakwan mi, tapno masubot mi ti gastos iti panagmula mi. Awan nga rodan ti maramit ka. Talaga kami nagpatinggalang ija iti presyo a kabailak a pananggatang. Amoy mo tirigat ti manalon sir. Saan narabak ti pagdaldalanan mi? Iso ang maawatan nyo kumamot ti sitwasyon mi. Ano di mo kayat ti iti jayak? Awan nga ron ti mabalin ko. Maawatan nyo kumarumbang nga ibirok mi matum no apresyo dagiti pagay nga ila ko mi sir. No kasapulan nga agbirok kami ti sabali a bayar, aramidan mi. Sige no dayta ti desisyon mo. Pasensya kayo na talaga sir. No makabirok kami ti pudpud na bayar, ang mga nawan ton taglako kada kayo. Tabagaan mintumot ang dagiti pada mi aman nalon. Masapul nga ilaban mi mo't ti rumbang apara kada kami. Lakay, naimbag adamag. Oh, anya day ta Anita? Itay ada kay jetalon. Ada na isarong dito'y abaro abayar. Ha? Kayat na kano agatangan dagiti pagay tayo. Kat no anya ti talaga apresyo, isu ti pananggatang na. Sino nga tita bayar? Bakit? May saan negosyante at taga-kabangiba nga ili. Sigun kan kwa na, bayadan na tayo kano iti umno apresyo. Ay na, di ka nagsayatan. Bakit? Kasano anaamuan na nga dagayang magatang dito lugar tayo. Nangag na kano ti sayang guseng, maipapad iti may sa negosyante agumatgatang iti menos presyo. Interesado kano agumatang kadagiti apit tayo, basta na pintas ti kalidad na. Di isulangan ti pangilakwan ta kadagiti apit ta. Wala kay, nga masapol ang makita tapay no takdaran na dagiti imbaga na. Ngam, mayat day ti apangrugyan lakay. Husto day tangay baga Manita. Masapul na agan na taytan. Siguradun ta day ti ang negosyante kat talaga ang makatulong kadata. Wan lakay, sapay kumata na baligi ti damo at transaksyon ta iti dayjay ang negosyante. Takasanumat ngamin, rigat lang arudong ti adda asar saranten mi. Adda pa'y matla dagiti awan konsensya da abayar, amang gundaway kada kami. Babaan nga rod, itinas na ba nakararag, ken panagkid daw iti kaasi tinamarswa,
Nagbalin anabaligi ti damo at transaksyon mi, iti naisarong a buyer iti lugar mi. Para kanya, jak mabubo sa panunutan, no apay nga adda agraira amanang gundaway manang. Namtilaan ng pagyamanak unay itinamarswa, kalpasan tinabaligi, kandamo at transaksyon mi iti kabarbaro a buyer dagiti produkto mi, nagsasaronon ti swerte adimtang kada kami. Isa amaragsakan amang ibaga, anaran ay matitan ti biyag mi. Daytoy ti padas ko manang, katsapay la kuma ta nakaiba ti iti adal ken inspirasyon kadagiti dumdumneg. Tuy pagayam mo, pudno ang nakalidliday a panunutan nga adda dagiti tao amang gundaway iti nagrigatan ti sabali a tao. Kas kuma iti sasaaden yo aman nalon, ang nagdakkel ti kontribusyon na iti ekonomiya ti pagilyan. Husto ti kunam arumbang nga ilaban nyo ti karbangan nyo, kat maipaay ti rumbang para kada kayo. Maragsakan at met iti kinunam nga inotan arimang ay di panagbiagyo. Kat sapay la kuma, tagserbi kayo nga inspirasyon ken giya kadagiti makapaspasar iti pannakaalilaw. Tapno agbalinda anaridam akanayon, kat awanan ti makaalilaw kadakwada. Alakastan pagayam ko, katadyaman iti panangibinglay mo iti padas mo. Nakasagrapayo itati sang kabasit abiyag ti tao, agyaman kami iti panakikuyogyo, nagsardeng daytoy a kapitulo, ngam intayon manenti sumaruno nga istorya, saan yu alipaten a sumurot. Timasakbayan ni Ilocano Radio Drama, agdengdengag kami dito, agyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat, kenamin nga kailian iti asidig kenadayo, anangipay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Nanang, madandanagan ak. Nay, anya kumanga iti pagdanaga manak ko. Nagadungamin ti mapampanunot ko, nanang. Kasanon no iti panangawis ko kunilay agkasar kamin, kat pagkadkadan nak. Nay, anya kumanga iti pagkadkadan na Daniel. Talo at awanan ti relasyon nyo. Nulabsan ti agsarita, kasarlaangan ti kurang kada kayo. Tanawaya ka maturog iti ayanda, nawayamot nga umay maturog dito ibalay ni Leia. Agkakaida kayo. Alangan mo't apagkadkadan na ti panangitakder mo kenkwana. Nanang, Saan nga min atila pampanunutom anak ko? Relax ka laeng. ano kasta nga ron, nanang? Patuloyak ti mapan iti ayan daleya, kat kasarita kon may papaniti panggap ko amang ikalay sa kankwana. Ay, katawan anya kumaaga po adi mo patuluyan nga ay. Sayang mo ti inurnong mo nga inlatang mo para iti panangikalay sam kankwana. No di ka patuluyan ti mangawis kankwana iti kasar anak ko. Apay aya nga agsen na ay ka iti naunag. Nadlaw yumot siguro, nanang. Nabayagan na sana sumursurot kanyak diti balay ni Leia. Ha? Nay, ngagpaisaw. Apay anak, nagapa kayo? Saan, nanang? Ngamiti kalabas. Nadlaw ko akas lakim maya kay kanyak ti kaayanayat ko. Anya, iti anya aga po. Amangan mo't no adda na aramid mo adi na nagustuhan. Awan mo ti amok, nanang. No kasta nga road, rumbang laang amapan ka iti ayan datap no makasaritam. Apaman nga aginurnos kayo, awisem meten nga agkalay sa kayon. Sumot talaga yaman nakapurporma ni Daniel Arimuar.
panggap na gaya mo nga awisan nga agkalay sa ni Leia kaayan ayat na. Wan gunding, talaga nakasaganan ang mga asawa di inaunata. Ay, kagusto lang mo't aising tanay. Manot taundan, tanda ni Trentanan. Nga rod numunak at nagadayo ti agwat da iti adi na. Sa nga pulok at may salaang titawan ni Kriste nga adi na. Ay, Oh, hapay nagsanay ka iti naunag gunding. awan mo't kiti ising. Adala nalagip ka. Anyaman daytan. Awan ko na kamot. Masapul kit dingag sagana tamutin ising. Tano man nugutin ni Leia nga kalaysada kan ni Daniel. Alangan ba nga awan man lapulos ti maitad ta kan ni Daniel apang nayon na iti gastusin da nga kalaysa. Gunding. Malaksi diti dinguwan ama parte no bilang magtagtalatamot iti kwarta. Ay, si kalata ti makaamaw gunding. Ay, Oh, apay? sapay la kumata umanugot ni Leia nga agkalaysadan ka ni Daniel. Apay kumaasan nga manugot nga ikit natawunanan ti relasyon da. 3 taon nga rodan. Podno dayta, ngam sigun ka ni Daniel. Adan sa pagdaldalanan dayta. Kasla lumikliklik kano kankwana ni Leia iti kalabas. Nay, apay ngay? Saan ba't nga mo ni Daniel? Isungarod ako nakankwana ama pan nakasarita di kayan ayat na. Tano maurnos dati anyaman asanda pag kinaawatan. Awisan na mutun, tapno diretso kalaysan. Yehey! Addanton manang ko! Talaga Kriste, iso asapay la kumata saan ama paay ni manong mo Daniel. Saan siguro, nanang? Ay, saan tayo asigurado anak ko? Nang runa no dati saan anasaya at amapaspasamak. Aniya ko mananang? Diyak maibaga Kriste, nga madanaganak tanay. Maluman nga maawan paylaang ni manong mo. Itay pay agsapa api manaw. Nanang? Ay, ad-adalakat nga roden nga agdanagak. Ha? Apay ngay nanang? Ay, basta madanaga na Kriste. Amkak nga mga noan yan tinapasamak ka ni manong mo. Nanang. Diyos ko, Daniel anak ko, apay anabartek ka. Nanang. Nay, apay ngay ngagsangit kamutan. Ay, tinasayaan, umunag ka anak ko. Amay ka, darasam. Ay, sus. Hala, agtugaw ka anak ko. Nanang. Anya ti awanan, Daniel. Apay nagbartag ka. Saan agad nila yan? Di nakikalay sa kanya. Tinasakit. Nakiwinaswasan kanya nila yan.
Anya? Nagpaiso na lang. Yasawanan ti serbiti biyag ko. Kaya't kung di mapukaw di tayo lupong na nanang. Tsaka kung kaya ti agbiyag. Nay, saan na, Daniel? Saan kumakasta anak ko? Agkalma ka. Di ka agpanunot itinuan niya laditan. Pangaasim, anak. Kasanumat ngamin, kas na ko na ninanang ko, nulabsen ti ang sarita, kasarla ang antikurang kada kami ken ni Leia a kaayan-ayat ko. Iso aninamnamak nga umanugot a makikalay sa kanya. Dem iti ipapan ko ijibalayda, nakiwin naswas kanya, tadda kanon sa bali nga ay ayatan na. Naglumasak iti arak iti dayding aldaw, sakbay anagawidak ijibalay mi. Talaga kayat ko idin agibusan ti amin ko. Nam saan dak abinaybayan dagiti dadakkel ko, nang runa ti kabsat ko. Inandi ngay nakmanang, aging gangain inota ka naka-move on. Katapno na anay a makalipatak, inurnos ko dagiti papeles ko nga agabroad. Manong, dadanikan agabrod. Kristi ading. Aganad ka ijay ha. Agsingsingput ka. Di kagdanag ading. Talagang agan nadak. Kan igaad ko tagtrabaho ijay. Takayat ko atulungan datatang kan nanang amang paadal kan ka ading ko. Agyamanak, Manong. Agsingsingpat ka matinto na da ako na di abroad ha? Igaad mo ta agadal. Di mo baybayan dagiti dadakkel ta. Wan, Manong. Di ka agdanag. Katikari Kristi, no lakit di tanangato dagiti gradom. Uraan niya akurso ti kayat mo inton kolehiyo ka. Siyak ti makaam mo. Impagamday ta, Manong ha. Wanading, ikarik day ta. Sige, Manong. Agadalak na imbag. Kan kang runaan ti amin. Di mo lalaw ka ni ti kalukwan ti panagadal mo ah. Di ka pa'y makirelasyon kabayatan nga gadadal ka. Ala ni Manong. Ubingak pa'y. Palpalagipan ka lang nga din ko. Katsapay la ko ma, taipangag mo ta amin na pamagbagakkan ka. Kagayam ti kabarbaro akadwami ditoy. Taga-ano kay di Pilipinas? Nagpintas matanda ito eh. Nakaamamo ti rupa na. Hello? Kasarsarita ka? Ha? Pasensya ka yun. Anyay tayong ti damdamagan nyo, madam?
Ala, una yan day madam nga awag mo kanya. Di nakawagan iti kasta. Dishwasher akla ang ditoy. Servidora no daduma. Agpada tala ang ama susweldoan dito restaurant. Siyak gayam ni Michelle. Daniel. Siyak ni Daniel. Taga-ano ka di Pilipinas? Isabela. Ije kawayan. Talaga nga rod nga Ilocano ka. Ijayak Ilocos. Kasta gayam. Agyaman na ka. Ta kinasarita na nga oray janitor aklang ditoy. Uy, hala, saan mo alalaangan ti trabahom ditoy? Kan may sa, nasisingpat amin na Pilipino nga agpapaay dito pagtrabahuan tayo. Malaksid la ang iti manager. Anya? Di mat Pilipino mat lang ti manager iti pagpapaayan tayo restaurant? Uwan, husto ka. Ngam imbes ko mga iso ti mangi sakit kada tayo akailyan na, saan, ta isupay ti mangi ruruman. Anya? Iso nga aganat ka kini Sir Dado, Daniel. Sa bali ti ugali di kadaraan tayo at tinalag di inchik nga akin kuko iti restaurant a pagpapaayan tayo. Nagiginad kayo mga gunay. Nagtalang istorya terarami Aday ka ninyo. ni Sir Dado. Nagsasadot kayo. Agtrabaho tan. Ikaw lang ba ini kasta na rami diyo? Hala, ang trabaho kayo. Sikat ka barbaro janitor, saan ka di? Wen sir. Siyak nga rod. Naimbag nga oras yo. Di mo ibagaday ta. Ta saan na naimbag ti oras ko ita? Apay nga daka dito yung kitchen. Kwa sir. Nagmapak ngamin ditoy. Si Rumba nga kanayon nga imap mo ka ti Jarwar. Ita yan lagi ti lamisan. Iti entrance. Tablo kanayon na nadalos. Saan na dito yung kitchen? Ta dito'y kanayon ang marugitan ng runa no kanayon mo ta dinudugsak. Di pa naginaw dagiti dishwasher dito'y. So mabaling ka di janitor? Iti ka nagdalos. Tada na patagay anunsyok dito'y. Sige sir. Sika, babae. At na customer na nagreklamo agad sa munti inaramat na gobyertos. Napalalo. Sir Dado. Sa'yo atong man nga minti trabaho. Kaungat na ni Michelle. Asik ka din nudugsak ti tignay mo. Nusak ti masurong ka. Agpasimple. Ibagak ka ni Tadunggag Madam ti amin Peter. na Minit na pagsaritaan. kalaangan dito. Itasadot kamatlaan. Saan na ka nagtuloy arimor manipot iti kitchen itay, Michelle? Isa nang nagkuta amin nga imbagbagakan ka ni Sardado. Nagalas ti pa nagsasauna. Ita, sikan amis mo tinakapanagnak iti bagbagak may papan ka ni Sir Dado. Makapaladingit lang, Michelle. Iso akadaraan tayo. Iso kumatikaw na namang isakit kada tayo apada na Pinoy. Ngam baliktad mat. Day tangarod kat. Ngaman niya nga rod. Awan mo't mabalin tayo. Iso ti tinalag ti amo tayo nga inchik nga akin kuka iti restaurant. Amin nga ibagana, patsyan ti amo tayo. Michelle. Kinapudno na Daniel. Ad-ado pa'y ti kinabulastog nga inaramid ni Sir Dado iti kalabas. Iso nga adadag iti kadaraan tayo napilitan ang nagikaton dito'y gapuken kwa na. Anya? Day tatiag pa iso Daniel. Talaga nga minasabali ti ugali ni Sir Dado. Awan pa nang isakit na kada tayo kadaraan na. Kaslakit din pakaragsakan na pa'y no adda ti maagrabyado apada tayo a Pilipino.
Nadaras analipatak tinasaam anapalabas ko kan ayat, nang runa idinaamamok ni Michelle. Tilarigat naman ng iso ti panagbalinmat nga abusado ti manager iti restaurant a pagpapaayan mi. Makapalading ita panunutan, gaputapada paymat nga rod a Pilipino. Gamnot ratuan na kami nga agpapaay iti restaurant, kunamlan iso ti agtagikwa iti pagpapaayan mi. Iti umunatalo a bulan na panagpaay kumatan iti restaurant, diya ko nalapdan ti bagik amang tubnar, wenno mang sitar keni Serdado, tunggal ada makitak amadi nga aramidan na kanyak, wenno iti uray asino man kadagiti kakadwak iti pagpapaayak a restaurant. Di tamutan anang rugi a pinagpupudutan nak ni Serdado. Mayat mo tibiyag mo niya, janitor. Agasam ta nakatugaw kakit din dito ayan tiban niyo. Nalaing kamot naglamang. Ilamlamang mo ti kinasadot mo. Amom no sa dino ti pagpwestwa amtap no saan ka basta makita nga awantar aramidam. Sir, kalkalpas ko lang nga binalnawan da gitar aromatic amap. Sana nga ginina na. Anya saan? Naglawagan na sangputan ka dito, ngawan ar-aramidam? Kaya tasawan na ito, agpaspasimple ka. Kumaro ti kinasadot mo, isungada ka dito nga aglamlam nga ginina na. Diyak kaya ti makiriri, Serdado. No pagarupon nyo nga gininaak, ada-kada kayo dayta. Pasensya kayo, sir. Masapul panawan kayo dito tay tuloy ko tagtrabaho. Agalwad ka, janitor! Makadano ni ti amo tayo ti kinasadot mo. Sigurado may katkanton narigat natutupan ti kasken kuha na nga akikid lang nga rodon ti panagut-utek na. Awan pa'y sa baling amunang aramiden. No di ti mangi mamagkada kami akadaraan na. Anon nga da nagreklamo may papaniti saan na nadalos a plato kandat dumapay nga arwatan dito restaurant, Michelle. Kat sikat responsable iti dayta. Ha? Serdado, siguraduan mi mat anadalos Di ka nagrason! Tawan tagreklamo no talaga nadalos ti trabaho. Serdado. Ala, ituloy mong tagin lao. Kat siguraduan manadalos ti trabaho. One Serdado. Ay, tanga! Kay bagbagak pa lang nga saya ating tagtrabaho nga madadagos na buong mga plato. Talagang awan ti amumdang nga ka. Serdado, di nakmusmusan. Masaksak ka nga. Saan laday tatirumbangkan ka? Day to'y pay! Aray ko. Day labuskan ta! Daniel! Asim itipada mga Pilipino. Ayop ka, janitor! Sigurad mo ka maikat ka pwede dito ngayon naramid mo! Maikat ka! Is that all, Dado? Yes, madam. Look at my face. That Filipino bastard did this, madam. Oh, you mean Daniel, the janitor? Yes, madam. I think you need to terminate him. He'll ruin your business for sure. Oh, I think I will not terminate him, Dato. But, madam, he hurt me. He'll be a threat here. He'll ruin your business. Oh, did you forget about the CCTV, Dado?
Madam, Everything is being recorded by the CCTV, and everything you're telling me right now is a lie. what? For your information, Dado, I always receive complaint against you from your fellow Filipinos. That's why I conducted my own investigation, and the result will not favor you. I need to do actions now before my business will be ruined by you. Madam, I let you choose. I terminate you, or you just resign and find another job. It's up to you now, Dado. Your assistant told me that you wanna talk to me, madam. Oh, yes, Daniel. And I really appreciate you came. Madam, I'm sorry if I caused any trouble. I just can't let anybody hurt my fellow workers. I'm so sorry. Oh, no need to ask apology, Daniel. I've already fixed that. And I already announced that Dado is not working for me anymore. Madam? As I told Dado, I've been hearing multiple complaints against him, and also about his leadership. And now that he's gone, I need somebody to step up, to lead the team, to be the new manager of my restaurant. And I think you are Peter for that job, Daniel. What? Madam, are you joking? I don't make jokes when it comes to my business, Daniel. I know you'll be a good leader, cause you know how to defend your colleagues. So I'm offering you a new job now. I want you to manage my restaurant and lead your co-Filipinos who are working with me. Do you accept it? Yes, madam. I will accept it. Thank you for trusting me. And I promise to treat my coworkers well. I promise that, madam. Inaramid ko ti amin na kabaala, tapno agbalin ang nabaligi ti operasyon ti negosyo ti amok. Kat mabaan iti tulong dagiti pada ka Pilipino nang runa ni Michelle sa anak-ana pa ay manang. Nanayunan kami pa'y a Pilipino agpapaay iti restaurant ni Madam, ta Pilipino ti pagaayat na nga alaan nga empleyado. Tikang runaan pa'y apakaragsakak unay manang, iso tinakarkaro apanagin na si dadmika ni Michelle, anad tinag iti relasyon. Kataklunat, anaan-anayon analipatak tinasaam apadas ko kan ayat iti kalabas. Kaita, amok kan mariknak, asa anakon amasakitan pa'y itinagan ni ayat. Nang runa takas itinakonakon, itidamo apasot ti surat ko. Adan plano kaag for good, apa manamalpas ti kontratak ditoy. Kat nakasagana mo't ni Michelle amang suporta kanya. Tanapagsaritaan min nga agkalaysa kami, apaman ang makaawid kami dita Pilipinas. Daytoy tipadas ko manang. Tuy pagayam mo, agyaman na kiti panangitalat mo kada kami iti pakasaritaam. May sakamanan kadagiti nang panotnet, adita balasiw taaw, talaga maadda dagiti pada a Pinoy nga imbes nga isu ti mangisakit iti kailyan na, isu dapay ti pakaigapuan ti pan na kaisagmakda. Naibaglaangan tanay duma kapagayam ko,
Iso akablaawan ka, gapoy tinasaya at agalad mo. Kastamutan ay abrasa kon ti kablaaw ko iti kunam na umadanin a panagsimpayo iti kaayan ayat mo. Alakastan pagayam ko, katadya mo na kiti panangibinglay mo iti padas mo